Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Jesus' name we have prayed. Amen. Thank you so much. Let me welcome the chairperson of the Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja, commissioners of the Malawi Electoral Commission, MEC CEO, Mr. Andrew Mpesi, and your two deputies, and all members of management and staff from Malawi Electoral Commission. Let me welcome the Chief of Military Operations at the Malawi Defense Force, the Chief of the Defense Force at the Malawi Defense Force, General Paul Valentino Hill, and all the senior officers from the Malawi Defense Force. Let me welcome the Inspector General of the Malawi Police Service, Madam Merlyne Yolamu, and all commissioners and senior officers from the Malawi Police Service. The Commissioner General of Malawi Prison Service, Mr. Masauko Westcott, and officers from the Malawi Prison Service. Let me welcome all ambassadors, high commissioners, and all heads of diplomatic missions accredited to Malawi. Heads of missions, heads of observer missions that are present here, and all observers, local and international. Let me also welcome the heads and the representatives of government ministries, departments, and agencies present here. All representatives of civil society organizations, members of the press, ladies and gentlemen, you're welcome. Today, the Commission has got another update regarding the management of the results for the 16th September election, and also make a partial declaration on the results that have been determined so far. So I'll be inviting the chairperson of the Malawi Electoral Commission to give us an address. Olemekezeka amayi ndi abambo, tikulandirenso ku mwambo wathu wa lero pamene Malawi Electoral Commission ikufuna kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti pamene titaponya chisankho, kuonkhesera ndi kuwunikira zotsatira zonse tili pati. Ndiye madzulo ano tilinso ndi apampando a Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja, kuti atipase uthenga kuchokera ku Malawi Electoral Commission. Zikomo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Sangwani. Choyamba tipereke moni kwa onse, komanso tinene kuti maulemu akhale m'malo mwake. Tithokoze nonse amene muli m'nyumba muno, amene mwafika tsiku la lero, komanso nonse amene mukutitsatira kuchokera ku madera osiyanasiyana. Tithokozenso kuposaposa kuti munatidikira kufika nthawi ngati ino. Tikudziwa kuti ndi nthawi yoti yotayikabe choncho, komabe tikuthokozeni mwapadera. Tabweranso lero pa 21 September kuti tipitirize kufotokozerera mtundu wa Malawi kuti ntchito yathu yowunikira zotsatira zathu ikuyenda bwanji, komanso kuti tifotokoze kuti katundu tikulandira bwanji kuno ku National Tally Center, komanso tifotokozera zotsatira zingapo zimene takwanitsa kuwunikira mu tsiku la lero. Choyamba tifotokoze kuti pofika tsiku la lero, nthawi imene imati 8 koloko madzulo pano, ma constituency athu onse 229 akwanitsa kutumiza zotsatira kudzera pa makina, komanso kuma khonsolo konse ndiye kuti amalizira kuwunikira zotsatira ndipo akwanitsa zimenezi kuzimata pa khoma kapena pamalo owonekera, kuti wina aliyense amene angakwanitse akhoza kupita ku khonsolo ina iliyonse ndi kukaona kuti kodi zotsatira zathu pa khonsolo imeneyo zatuluka motani. Tipemphe iwo amene ali ndi kuthekera kuti angathe kupita kukaona motero, komanso tipitirize kupempha kuti chonde mukaona mungoona, musazimatulepo, kuti anzanu ena Athenso kupeza mpata nawonso ndi kukaona nawo kuti zotsatira za khonsolo imeneyi zayenda motani. Ku mbali ya katundu amene akufika kuno ku National Tally Center, timafuna tifotokoze kuti makhonsolo 35 akwanitsa kubweretsa katundu wawo kuno ku National Tally Center, ndipo tatsala ndi khonsolo imodzi imene ili munjira kukwaniritsa makhonsolo athu onse 36. Tifotokozenso kuti malinga ndi ndondomeko za chisankho komanso malamulo, tidakalandira madandaulo. Tingotsindika kuti njira yotumizira ndiyo kuti muchite kulemba, osati kutumiza kaya ndi pa WhatsApp, kaya ndi voice note, kapena kukayika pa nsamba mchezo. Zikatero zikhala ngati kuti sitinalandire. Pa ntchito yathu yowunikira zotsatira, mutilole kuti tsopano tiulutse zotsatira zimene tawunikira mu tsiku la lero, ndipo tiyamba ndi ku Chitipa. Ku khonsolo ya Chitipa, anthu amene analembetsa kalembera wa kaundula wathu wa voti anali 86,980, ndipo amene anatuluka kukaponya voti anali 68,131, imene inali 78.3%. Mavoti osavomerezeka anali 1173, imene inali 1.7%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 66,958, ndipo ayenda motere: Dr Joyce Hilda Banda, People's Party, 4743; Thokozani Banda Manyika, Independent, 535; Akwame Bandawe, anyamata, atsikana, azimayi, 667 votes; Dr Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 13,936 votes; Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 436 votes; Adil James Chilungo, Independent, 153 votes; Cosmas Felix Chipojola, Independent, 228 votes; Dr Dalitso Kabambe, UTM, 9035 votes; Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 687 votes; Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 35,827 votes; Phunziro Mvula, Independent, 109 votes; Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 141 votes; Dr Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 77 votes; Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 33 votes; Smart Mlumbe Swira, Independent, 50 votes; Milward Tobias, Independent, 30 votes; Dr Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 271 votes. Ku Rumphi kumeneku, amene analembetsa kaundula wathu wa voti 94,936, ndipo amene anatuluka kudzaponya voti 67,982, imene inali 71.6%. Mavoti osavomerezeka anali 1390 votes, imene ili 2%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 66,592, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 3,066 votes. Thokozani Banda Manyika, Independent, 417 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimayi, 530 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 24,486 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 242 votes. Adil James Chilungo, Independent, 74 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 115 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 6,627 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 518 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 29,957 votes. Phunziro Mvula, Independent, 67 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 114 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 97 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 19 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 26 votes. Milward Tobias, Independent, 14 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 223 votes. Ndipo kumulanje amene analembetsa mkaundula wa voti anali 279,761, ndipo amene anatuluka kukaponya voti anali 231,763, imene inali 82.8. Mavoti osavomerezeka anali 5251, imene inali 2.3, ndipo mavoti ovomerezeka anali 226,512. Ndipo amenewa ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 692 votes. Thokozani Banda Manyika, Independent, 334 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimayi, 343 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 3,195 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 239 votes. Adil James Chilungo, Independent, 190 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 229 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 2,579 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 2,923 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 207,596 votes. Phunziro Mvula, Independent, 575 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 238 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 6,777 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 96 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 81 votes. Milward Tobias, Independent, 50 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 375 votes. Mzuzu City, ku khonsolo imeneyi amene analembetsa mkaundula wa voti anali 76,629, ndipo amene anakaponya voti 76,000, I beg your pardon, amene anakaponya voti kumeneku 56,776, imene inali 74.1. Mavoti osavomerezeka kumeneku anali 967, imene ili 1.7%, ndipo mavoti ovomerezeka kumeneku anali 55,809, excuse me, ndipo ayenda motere: Dr Joyce Hilda Banda, People's Party, 1078 votes; Thokozani Banda Manyika, Independent, 116 votes; Akwame Bandawe, anyamata, atsikana, azimayi, 154 votes; Dr Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 15,013 votes; Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 132 votes; Adil James Chilungo, 35 votes; Cosmas Felix Chipojola, Independent, 69 votes; Dr Dalitso Kabambe, UTM, 12,782 votes; Atupele Austin Muluzi, UDF, 550 votes; Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 25,077 votes; Phunziro Mvula, Independent, 42 votes; Frank Tumpale Mwenefumbo, National Development Party, 43 votes; Dr Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 53 votes; Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 18 votes; Smart Mulumbe Swira, 41 votes; Milward Tobias, Independent, 11 votes; Dr Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 595 votes. Kuonjezera makhonsolo amenewa, commission inawunikiranso zotsatira zochokera ku khonsolo ya ku Machinga, ku Nkhotakota, Nkhata Bay komanso Mangochi Municipality. Kumeneku tidakawunikirabe kuti tilongosole ziwiri zitatu, ndipo tikamaliza tibweranso ndi zotsatira, kusonyeza kuti pofika tsiku la lero tawunikira makhonsolo 13 out of 36. Pamene tikumaliza, timafuna tipemphe kuti chonde, anzathu, makamaka makandideti komanso azipani, tikamakamba tiyeni tizikamba nkhani zoona zokhazokha, komanso we must be responsible in the statements that we are making. Bungwe la MEC laona mokhudzidwa kuti pali kamchitidwe amene anzathu azipani komanso makandideti tikumakhala tikumayankhula komanso kunenerera kuti chisankho ichi tapambana. Zimenezi zikumakhala zotsutsana ndi zimene Malawi Electoral Commission ikufotokozera. Takhala tikufotokozera ndipo tikhala tikufotokozera ndi kukumbutsirana kuti ndi Malawi Electoral Commission yokha imene ili ndi mphamvu pansi pa lamulo kulengeza zoona zenizeni za zotsatira za chisankho. Tikudziwa kuti Mmalawi aliyense ali ndi ufulu woyankhula, komanso tikudziwa kuti anzathu amene mmachita za ndale muli ndi ufulu oyankhula ndi amene amakutsatirani, koma pamwamba pa ufulu umenewo palinso udindo umene muli nawo kuti kuyankhula kwanu kukhale koona, komanso muyankhule momangirira, komanso koposaposa kuti tonse tisamalire malamulo athu amene amayendetsa kapena malamulo amene timayendetsera za zisankho, makamaka pamene tikuyankhula pa nkhani za chisankho chathu chimene chapita. Malawi Electoral Commission simangoyankha nkhani ina iliyonse, koma tinaona kuti apapa tiyankhulepo chifukwa chokuti kupempha kwathu ndikuti tonse tisunge bata ndi mtendere pamene tikudikirira kumalizitsa ntchito yonse yowulutsa zotsatira za chisankho. Ndiye tikamayankhula nkhani zokuti zikhoza kutibweretsera mpungwepungwe, ndiye kuti pamenepo zikhala kuti sitinaziyendetse zinthu bwino. Choncho tikupitiriza kupempha Mmalawi wina aliyense komanso makamaka anzathu azipani komanso inu makandidate amene munachita nawo chisankho ichi kuti mukamayankhula muyankhule zoona zokhazokha, komanso muyembekezere kuti Malawi Electoral Commission iwulutse kuti zotsatira zathu ndi zotani. Tipitirize kutsimikizira mtundu wa Malawi kuti ifeyo tipitiriza ndithu kugwira ntchito yowunikira zotsatira zathu ndi kumaulutsa kuti aliyense athe kudziwa kuti chisankho chathu chayenda bwanji. Tipemphe kuti tonse tisunge bata ndi mtendere pamene tikudikirira. Ifeyo ntchito yathu ndiyo kuti tiwunikire zonse zimene talandira kuti tionetsetse kuti ma results athu ali accurate, ndipo potero we need to verify, reconcile and to validate. Choncho tipitirira ndithu kupempha kuti tonse tiyeni tisunge bata ndi mtendere. Ndikuthokozeninso m'malo mwa bungwe la Malawi Electoral Commission chifukwa chakumvetsera kwanu komanso kupezeka kwanu madzulo pano. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.